Tini poila wo joto no sari kaham, poila wo aini sningmung ri nai, aini mmung khe Ananto Reang, para khe Khamthai para, North Tripura. Taoh ang pore tongmo khe Kailasahar RKM College wo. Khe ang khe bo RKM College ni BSM Bru Snungnai Mthoh ni keha president se. Tini 18 October, tini sarui yo, chung joto chini Bru Snungnai Mthoh ni executive member bai khe ye, tini chung ma kthumlai ha, boro meeting dei phano ha, khe press meet dei phano ha, keha boro chung chini Bru jati, chini brouh no kau kchaih ruh ni hing ye chung boro ma kthumlai ou. Khe tini chung boro kau kchaih ruh ni hing ye chung ma kthumlaimo le, tini bo buskang tre saha sanoi 20 October bo girdan ching khe Durga Puja bo somoi start ong tong ha. Khe tini bo ni somoi yo le, kongklau rao mungha bajumo, brao mungha manimo somoi phong ya. Chini brouh, chini Bru, chini jati, joto te jati gbangma bo somoi no mani ou. Khe tini bo somoi yo, kongklau rao tongmo zaga wo ha sing khe program ktor ktor bai khe tongthao sathao khe ye kaham khe brao snamlai ou. Khe boro chini brouh, chini Bru jati, tre gbangma jati chini kongbara, bo ni somoi rao wo thanng ye, bo program rao thanng ye mai ya sing phrung ou. Khe bo program rao mai ya sing thing yo, ada, gbangma brouh, lai thanai bosi gbangma rao nching yo chung nuhsa phai ou. Khe naithao ya nuhthao ya khe ongmo bai khe ye, pheih matmi, naithao ya nuhthao ya khe ye social media rao dei nching yo, viral ongmo video rao ka chung nuhsa ou. Khe tini abdei sroh khe ong tong ha sing khe, keha trai kaham bo ye, keha trai kaham se abdei ong tong ha sing khe, keha houhgra kaham abdei ong tong ha sing khe, chung joto Bru jati manang wo lachi nuhmaimo tong ou. Khe chini tre tuiphang khe Bru mma-mpha houhgra ong tongnai rao pho lachi nuhmai ou. Are ong mi chung boro kauthai ha thainoi kchaih ri mchumo le, bo program, Durga Puja program, bo ni somoi rao wo, je thanng ye berai tmatmi akhe ong tongnai rao pho, hothu tmatmi khe ye akhe berai ya man khe ye, houhgra kaham bai khe ye trai khnai, mma-mpha kaham bai khe ye thannglai ye, being bai hamyama mai yag yama dei, being sapheih mai yama dei khe ye, je somoi bara khe ye je thanngnai rao pho, hothu sathu khe ong ya man khe ye, bo ni somoi no kaham khe ye tong ye phaimai nai khe ye joto no kchaih ri mchu ou. Hing khe chung bo Kailasahar region BSM Bru Snungnai Mthoh ni dei khe ye chung kau kchaih ri mchumo le, buskang ni somoi rao le bo 20 October, boro nching khe bo program start ongmo, bo ni somoi rao wo le chung lai thanai tre tre bosi rao dei khe ye, hamyama, naithao yama, abdei rao khe nuhsao ya ong nai man bo khe ye, chini jati lachi nuh yamo dei, abo no chung kau kchaih ri mchu ou. Chung boro, chung joto traiha rao sroh se, akhe kau sa rungthaih mi, rungthaih mi, chung khasi thaih mi, akhe bongthaih ya. Khe chung keha mthohmo dei, chung Bru jati no maya chámo dei, buskang ni somoi rao abdei ma naithao ya nuhthao ya khe ongnaima rao le chung nuhsao nai ya hing ye joto no kchaih ri mchu ou, khe mma-mpha kaham no kchaih ri mchu ou, saoh ni bsa mtui trai khnai kaham rao no pho nrao kaham khe ye bo ni somoi rao naichom ye, khoraimo ong ha sing khe, lai thanai bangma bosi rao wo chung thoimo krungri se bo ni somoi rao ha sing khe nuhsao ou. Hing khe bo ni somoi, bodei ma ni somoi ong ha sing khe being saoh ni jati kongbara, mainly khe being naisurmo kongklau rao khe bodei ma wo somoi nai ou. Are ong mi chung bo no, bo somoi hamya no phehmai nai khe ye, chung joto tikna khe ye berai pho horthu sathu khe, berai le ya man khe ye, o jon no khe ye houhgra kaham bai khe ye je thanngnai rao pho thanng ye phaimai nai khe ye, chung joto BSM Kailasahar region hing ye, joto chini Bru jati no maya chámo ni bo ye, bo kauthai ha thainoi kchaih ri mchu ou, khakchang ha BSM ayu lau thou.